Leikashiyabing, ngasotnaobing, nathum saikorali welcome sādalei channel hili. Aja ringkaphā zimiksho hili Noahwui khararchan ithum pāngarumsa. Haokaphok akhum 6, tuizā 9 eina haophoklaga Haokaphok akhum 9, tuizā 12. Noahna marikhong kasā. Noahwui naothot hithai. Noah khamashunga mina, awui thotli shat makakā mina. Noahna Vareli ngavaplāk eina okthui. Noahwui nao Shem, Ham kala Japheth hoda kathum leisai. Chitharan okathui hi Varewui mangāli khamakhao mirin kala khangama khangazā eina pemsai. Varena okathui hi theilaga, yanglu, makhaolāk eina thei. Kajiya phasā khavai athum saikora kachichāwui ningkachāng athishurda zatsai. Chieina Varena Noahli hānga, phasā khavai saikora shimān khavai ina machukhaira. Kajiya athumwui eina okathui hi khangama khangazā eina pemting haira. Yanglu, okathui eina ngasoda ina athumli shimān ngasakra. Gopher thing eina na khalatta marikhong akha sākhuilu. Alungli kā khailu, kala khe eina alung ayar sāphinlu. Chi hithāda sāki kajina, marikhong chiwui asān kuinin 300 rā, aretna kuinin 50, kala kachuina kuinin 3 rā jira. Marikhong chiwui akhum sāsanglu, kala chi kuinin 1 chuimeida kāfulu, kala arapli khamong vutlu, nemkhamei mathang kakhaniya kala kakathuma sāsangra. Kajiya yanglu, ina okathuili tara phongshilongra. Kazingramwui azingli khalei khakasuiya yur saikora shimān ngasakra. Okathuili khalei saikora thisera. Kha ina nali tuingashit akha sāra. Na napreiva, nanaomayara ngarā, kala athumwui preiva ngarā nali ngasoda marikhongli zangsera. Asāvaida kharing yur kachiva nali ngasoda ringkhavai, ayur kachivawui khanini, chiya avā akha, ava akha da marikhongli zangngasaklu. Vānaola ayur ayā athishurda, kala sāyurla ayur ayā athishurda, kala ngaleili ngawo kazat kachiva ayur peida, khanini nali ngasoda ringkhavai zangngasaklu. Kala kashak kazā sākapai yur saikorala khuiphunglu, kala kazipkhuilu. Kajiya chi nathumwui vangla, kala athumwui vangla kashak kazā sāra. Varena kakaso athishurda Noahna sāsera. Raphong. Chiwui thili Prohona Noahli hānga, na kala nashi shimkhur katonga marikhong alungli zanghaolu. Kajiya mithot hili na iwui mangāli khamashungana da ina theihaira. Kathara sāyurwui eina avā eina ava ngawor shinini khuiphunglu. Kala makathara sāyurwui avā eina ava ngawor kharip khuilu. Kala kazingli yongkazat vānaola avā eina ava ngawor shinini khuilu. Hi okathuili athumwui athei mashimān khavaina. Kajiya shini thangwui thili, ina okathuili ngashun ngayā 40 thang kazing rongngasakra. Kala ina sākahai kharing yur kachiva okathuiwui eina shimān ngasakra. Kala Prohona Noahli kakaso saikora chi tākam eina ana sāi. Okathuili tara kaphong tharan Noahwui zingkum 600 kāhairasai. Kala tara kaphongwui eina yamshok khavai Noah apreiva anaomayara ngarā kala athumwui preiva ngarāla marikhongli zangser haowa. Kathara sāyur, makathara sāyur, vānao yur kala ngaleitungli ngari kazat yur saikora, avā eina ava, ngawowor eina Noahli ngasoda Varewui kakaso athishurda marikhongli zangser haowa. Kala kashini thangwui thili okathuili tara phung haowa. Noahwui zingkum 600 kum, kachāng kakhaniwui 17 thang, kathukawui eina ura kachungkha ngawokhai shoka, kala kazingramwui charfa shoser haowa. Ngashun 40, ngayā 40, okathui okathuili kazing rotai. Chithang Noah kala awui naomayara ngarā, Shem, Ham, Japheth, kala apreiva, eina naongarāwui apreiva kathum, athumli ngasoda, athum kala sāyur kachiva, shakei yur kachiva, ngarikazata yur, vānao yurla peida marikhongli zangsera. Noahli ngasoda, kharing khaksui suida khalei saikora ngawowor eina marikhongli zangser haowa. Varena kakaso athishurda, phasā khavai yur saikorawui avā eina ava katong kahai eina, Prohona khamong shungmi haowa. Zimiksho 40 thang, zingchā machatlākmada, tara chungkhangai chungkāda, marikhong chi ngaphongkā haowa, kala kachuiva ngaphongkā haowa. Okathuili tara kaphong chi markhangai marda marikhong chi tara tungli ngaphongkā haowa. Tara chi hakmahāna haida, kazingramwui azingli khalei kachui chuiya kaphung saikora ngaphumser haowa. Tarana phungrei tungli pemkāda kuinin 15 tum haowa. Okathuili phasā khavai yur, vānao, shakei, ramsā, okathuili asum asum eina paikazata kala mi saikora thi haowa. Ngalei katheng tungli khalei, nātangkhurli khaksui kasuiya kachiva thiser haowa. Ngalei tungli khalei kharing yur kachiva, mi, sāyur, kala ngarikazata yur, kazingramli yongkazata saikora okathuiwui eina shimān haowa. Noah eina ali ngaso kasābing mang taishoka. Kala okathuili zimiksho 150 thang tara phunga. Tara katheng. Kha Varena marikhong lungli khalei Noah, kala shakei eina sāyur saikorali phaningunga. Kala Varena okathuili masi phanngasakta, tara thengmamān haowa. Kathuka urala, kala kazingramwui charfala, sāphin mihaida kazing marongasak thuwa. Kala okathuili tara ngahapmamān haowa. Zimiksho 150 thangwui thili tara ngasun haowa. Kachāng kashiniwui zimiksho 17 athang, marikhong chi Ararat phungreili tāngasāma. Kachāng 10 makashungranglakha eina tangda, tara ngahapmamānda kachāng kathārāwui zimiksho 1 thang phungreitonbing theiphok haowa. Zimiksho 40 thangwui thili, Noahna ana sāsang kahai charfa chi shoyanga. Kala hangkhā yur akha chihoi. Kala vānao china okathui tungli tara mathengranglakha eina tangda yongung yongvai. Chiwui thili tara katheng makatheng yangkhavai nashi akha chihoi. Kha nashi chi pukhavai pam maleithuda marikhong chili latungrāsai. Kajiya ngalei tungli tara mathengchaorangsai. Chieina apāng tāngshokta vānao chi khuilaga marikhong lungli sanglui haowa. Ana shini thang ngarailaga nashi chi chiholuishitta. Kala nashi chi chithang ngazin ali hanunga. Kala yanglu, nganaozaonao eina olive nā akha khamorli ngatamsai. Chieina tara thenghaira da Noahna theihaowa. Chiwui thili ana shini thang shānlaga nashi chi chiholuishitta. Kha malatungluithuwa. Noahwui zingkum 600 apā akhawui kachāng 1, kala zimiksho 1 thang ngalei tungli tara thengcheng haowa. Kala Noahna marikhongwui akhum khuishokhailaga yanga. Kala yanglu, ngalei tung thenghairasai. Kachāng kakhaniwui zimiksho 27 athang ngalei thenghaowa. Chieina Varena Noahli hānga, na, napreiva, nanaomayara ngarā kala athumwui preiva ngarā marikhongwui eina tungserlu. Asā khavai kharing yur, vānao yur, ngalei tungli ngari kasata yur, nali khangaso saikorala thanshokserlu. Chieina okathuili athumna nao kachungkha pharāsangda okathuili athei matheida mayāsangra. Chieina Noahna apreiva, naomayara ngarā, kala athumwui preiva ngarāli ngasoda shoka. Sāyur kachiva, ngari kasat yur kachiva, vānao yur kachiva, kala okathuili kharinga yur saikora marikhongwui eina shoksera. Noahna hanphut kasā. Chieina Noahna Proholi hanphut akha sākhuida, kathara sāyur kala vānao yur kachiva khuida rikatā kachikat akha sāi. Kala Prohona nganamkaphā anganam chi nganamlakha, Prohowui ningli hānga, Ara ina ngalei hi miwui vang eina makhonshiluilākmara. Kajiya miwui chikhamachā nganuilakhawui eina thuida makaphā makhayā manga. Kala kharing yur kachiva ina shimān khangasak chi ara ina masāluilākmara. Okathui leilakha eina tangda, khayao eina kahāt, kasik eina kasā, si eina lum, ngashun eina ngayā mangasāmara. Varena Noahli tuingashit kasā. Varena Noah kala anaomayara ngarāli somida hānga, Athei matheida mataisanglu, kala okathui chipemlu. Okathuiwui sāyur kachiva, khamasaiwui vānao yur kachiva, ngaleili ngari kasat yur kachiva, kala tara lungli khalei khai yur kachiva, nathumli ngachira. Athum saikora nathumwui pāngli horsangmi kahaina. Khangatha kharing yur saikora nathumwui kashakazā sera. Kala ina nathumli khamateka thingna rahā mikahai thāda ot kachiva mihaira. Kha asāli ashee zangda mashaipaimana, kajiya ashee hiya manglāna. Nathumwui manglā kakhuiya pāli ina makahātlākla athut khuira. Sāyur kachivala miwui manglā kakhuiya chili ina athut khuira. Kala achinā akhawui mirinwui vang mi akhana mirin hāngsangra. Kachikathāna mi akhali ashee tāngasakakha, alila mina ashee tāngasakra. Kachiwui vang khala chiya, mi hi Varewui sakrin khuida sākahaina. Chieina nathum athei matheida khamataila mataisanglu, mayāsangda apam kachivali okthuilu. Varena Noah kala anaomayara ngarāli hānga, Yanglu, ina nathumli kala naoda rāki kaji ara azāli, kala nathumli ngasoda khalei kharing yurbing, kajiya vānao, shakei, ramsā, marikhongwui eina ngaso kashokbing saikorali tuingashit akha kasāna. Iwui tuingashit hina, kajiya ara sākhavai saikora tara kaphong eina mathiluilākmara. Kala okathui shimānkhavai tara maphongluilākmara. Kala Varena hānga, I eina nathum, kala nathumli ngasoda khalei manglā kapai saikorawui alungli iwui tuingashit khudam hi khanaowa mithot eina tangda leira. Iwui chāng zingawut muiya tungli haihaira. Hina I eina okathui tuingashitwui khudam sāra. Ina okathuili muiya ngapān khangasak tharan, kala muiya lungli chāng zingawut kachithei tharan, I eina nathumwui ngachaili, kala manglā kapai kachivali, iwui tuingashit chi ina phaningungra. Kala asā khavai saikorali shimānkhavai tara maphongluilākmara. Muiya lungli chāng zingawut kashok tharan, ina chi yanglaga Vare eina okathuili khalei asā khavaibingwui kharinga yur kachivawui ngachaili katang makhavaiya tuingashit chi ina phaningungra. Varena Noahli hānga, I eina okathuili khalei asā khavai ayur saikorawui ngachaili ina tuingashit sākahaiwui khudam china.